Bia kɛ mal ji̱ kua̱r Kuoth Nhial, ci ni ciöl kä ŋi̱i̱cdan kɔn a lät. Te kɔn kä Nuer Sabbath School, canɛ cop kä juɔk in wɛr rɛwdiɛn. Ci kuäär Kuoth cɛ kɔn bo̱th kä cɛ kɔn yop rɛy juɔkni diaal in canɛ wä thi̱n. Kä canɛ cop kä ŋi̱i̱c mi very important ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhiam dee nɛ yɛ lar ɔ Happy Father's Day. Ɛn ɔ gua̱ni kɔn diaal, lɛt nɛ yɛ tɛth lɔaac kɛ tin cia lat kɛ kui̱da, kɛ ɣöö cia nɛy dap. Kä most importantly, dee kɔn gua̱ndan in ti nhial ni Kuoth in kula gua̱ndan kɔn diaal, dee kɔn a la tɛth lɔaac bä kɛ ɣöö cɛ kɔn ka̱m tëk, kä cɛ kɔn nhɔk, kä cɛ kɔn luɛl, kä bɛ ben kɛ kui̱dan. Walɛ ti kɔn kä ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi cɛ gɔ̱r Earth Closing Events. Ɛn ɔ tin bi tuɔɔk kɛ thiak guut ɛ ɣɔaa. Tin bi tuɔɔk kɛ thiak guut kä ɣɔaa. Ca kulɛ lar ɔ tëëkɛ thul mi di̱i̱t mi a beni. Ɛn thul ɛmɔ, ɛ thul mi bi puɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä ɛn ni puɔt ɛ dɔ̱ŋ cɛ bi mal go̱o̱ri pɛlɛ jɛ la ki rik tin bi ben. Ɛ jɛn ɔ banɛ rɔ kulɛ rialikä di̱i̱di. Ɛn nyimandun ni Nyɔn Cieŋ, kä lesson ɛmɛ ci nɛy nöŋ yɛ kä Nuer Sabbath School, kä ram mi bi ben luäk, mi bi kɔn ben luäk kɛ kui̱dɛ, dämandan ni David. Bɛ ben bɛ ciöl, but before cɛ ben ciök in tiit kɔn kɛ wi̱dan, banɛ jɛ jek kä ruac pɛli, Proverbs, ruac pɛli, cio̱kä 23, ruac pɛli, cio̱kä 23, bɛth 23. Ca lar gua̱a̱th ɛmɛn ɔ, buy the truth and do not sell it. Also wisdom and instructions and understanding. Kɛ thok Nuɛri gua̱a̱mɛ ca lar ɛn ɔ kɔk thuɔ̱k, kä cu jɛ kɔk, kä cu jɛ nyɔk kɛ kɔk. Kä jek pɛl kɛnɛ ti lɔaac kɛ ŋäc ŋɔaani. Tɛni bi kuäär Kuoth bɛ kɔn luäk kɛ banɛ kɛ tit kä banɛ kɛ liŋ kɛn ti ce̱tkɛn ti ti kä ci kɔn kɛ bok kɔ kok kɛ ti ca kam kɔn free. Brother David, ci ciöl yɛn a yiëë Kuɔth kɛ bi kɔn bi luäk kɛ tukdan kɛ lesson ɛmɛ. Ɛ lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ in dee kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ riali min dee kɔn rɔ riali kɛ kɛ jɛ kɛ wuri kɛ ti wä kɛn ben ca kɔn bi yɔk kɛ kɛn jɔam tin bä. Thank you. Bia yɛn a yiëë Kuɔth. A liak kɛ kuäär Kuoth. Dee tɛth lɔaacdä dee lar ɛlɔ̱ŋ kɛ nhiam. Kɛ ɣöö ci kuäär Kuoth kɔn nööŋ kä juɔk in wɛɛr rɛwdiɛn. Cɛ di mɛ la kɔn a lɛn wän kä. Lar ku tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nyimandan, Sister Nyɔn, kɛnɛ gua̱n dhɔaar ni Zebian. Mi la kɔn a bo̱o̱th rɛy lat ŋi̱i̱c duël gɔrä caŋ lɔ̱ŋ ni mɛ rɛy juɔk ni ti ŋuan. Kä lar ku tɛth lɔaac wä lɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɔn nɛy diaal tin la nɛma liŋ ni ciaŋ. Kä te rɛy pal a bä ko̱r dee ruacni Kuɔth dee wä cop kä nɛy diaal tin go̱o̱r liŋ diaal. Ce̱tkɛ min ca kuɛn kɔn wän kä juɔk wɛl rɛwdiɛn, ɛ juɔk mi gɔaa, mi cɛ ni kɛ juɔk wɛl kɛɛliɛn i̱ ci kɔn kɔn kuɛn. Ni juɔk wɛl kɛɛliɛn mi ciɛ jek, ci Kuoth ci lat tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ, kɛ puɔth ɛn ci kam ji̱ rɛy juɔk min wɛl kɛɛliɛn, kɛ kui̱ köör in bëë, kiɛ riɛk in bëë, kiɛ gɛm in bëë. Kɔn ŋa̱c i̱ te gɛm in bëë la do̱r tëë thi̱n, kä bɛ ben kɛ dup ti gööl, but ti kuäär Kuoth kɛ ya̱c naath ɛ ɣööŋ, bɛ banɛ kɛ dhil ŋa̱c. Ɛn walɛ wä kɔn kɛ wä nhiam kɛ kui̱ kä tin bi tuɔɔk kɛ thiak guut ɛ ɣɔaa. Kiɛ tin bi tuɔɔk mi ci guut ɣɔaa mi cɛ ben. Mi ci guut ɣɔaa mi cɛ thiak kɛ ŋuni bi tuɔɔk thi̱n tɔnɛ. Ŋɔakɛ tɔ̱ bä kɛn Kuoth ɛ go̱rɛ bɛ kɛ tɛɛk kä kɔn. Kui̱c ɛmɔ ciöl i̱ ji̱ dämaar kiɛ nyimaar kɛ ɣöö bi rɔ mi rialikä kɛ ɣöö ɛn guut ɣɔaa thil ram mi gɔɔlɛ, thil ram bi kui̱c. Ba ram bi lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ben guut ɣɔaa, a ram mi ŋäc min bi tuɔɔk ɛn tɛɛ kɛn ni tuɔɔk. Kui̱c Kuoth ɛ nyuɔth nɛy diaal tin go̱o̱r ɣöö bi kɛn ŋäc. Ɛn rial ni rɔ̱dan kä kɛ ɣöö bi kɔn min go̱o̱r Kuoth ɛ lɛr kɔn kui̱ kä tin bi tuɔɔk ni guutdä. Banɛ ŋa̱c ɛ kɛn kɔn wä nhiam ɛlɔ̱ŋ palnɛ kä mi cɛk cɛk. A liaw wä ji̱ kuäär nhial kɛn piny mi te kɔc lɔaac kɛn ni ŋu thil pek. Lo̱c kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuothda koc ni gaŋ rɛy juɔkä kɛɛliw. Ci ni bo̱th gua̱di̱n kä juɔkni rɛy ŋi̱i̱cä Baibol kä bi gɛm mi di̱i̱t. Ŋi̱i̱c ni gua̱di̱n ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Nɛ nyuth kɔc lɔaac mi thil guut ciaŋ ciaŋ. Lɔaac tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuothda koc ni nööŋ kä juɔk kɛn wɛɛr rɛwdiɛn. Kui̱c mɔ thiec ni kööb ni jakä yiëëd min gɔaa. Kɔ bɛ luäk kɛ ta̱a̱m bakɛ ruac kɛ jɛ kɛnɛ ta̱a̱m bakɛ jɛ. Lɔaac tɛth kɔ ti kɛɛl kɔ ciöt Yecu Kuäär. Amen. Amen, amen. Gɔaa mi wä kɔn kɛ wä nhiam kä cɛɛt in ca kam kɔn rɛy bok ŋi̱i̱cä in duel gɔrä caŋ lɔŋä. Kä jɛn tuk ɛmɛ kɛ cɛɛt kɛ kui̱ kɔ mi tëë gat mi ci wä duel gɔ̱rkä. Ca cɛɛt ŋun guamɛ ɣöö mi ci nyaat wä duel gɔ̱rkä gua̱a̱th ɛn yɛn luny jɔk ci nhial cu dɛm ci thɔl cu puɔt ci piny cu tek jiɔm mi di̱i̱t. Kä ci karabɛ mɛni duɔ̱ɔ̱p ruac kɛ nak a talpon bä cikɛ cu thil. Dee a lɔcdu moc kɛ dhuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t kɛ ɣöö di nyaatdu kulɛ ka̱m duɔ̱ɔ̱p. Ɛn dee ben ŋäc jɛ cäŋ bɛ cieŋ cop i̱di. Kɛ ɣöö ci dup cikɛ jiɛɛk thilɛ mi nɛn kɛ kɛ ɣöö ci karabɛ bak kä thilɛ mi liɛŋ kɛ kɛ ɣöö thilɛ network. Ca ku lar nɛnɛ mi gua̱n thiek ru ji̱ lɛ ben jiök nɛnɛ. I̱ ber tëë cap ya gua̱a̱mɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ i̱ wa gɔaa. Tɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bä wa dee a ji̱ luɔk bä wa cäŋ dee ruany ji̱n kɛ message mi cäŋ thil network. Mi dɔ̱ŋ mi gɔaa mi dee ruac kɛ ji̱ dɔ̱ŋ di yɛ yɔ̱k dee kɛ di yɛ gɔ̱r kɛ kɛ message. Kɛ di yɛ nyuɔ̱th dup ni kɔn dee ben kɛ jɛ. Mi ya lat ni gua̱n thiek dun mɔ. An thok mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɣöö tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee gɔaa mi di jek nyaadu di la lɛɛr kä dɔ̱ŋ di thiec bä kɛ ta̱a̱n tëë jɛ dee luɔ̱c ji̱. Ci lɔcdu dee li diɛɛr. Nɛmɛ ɛn tɛɛ ŋuɔ̱n jɛ la cɛɛt ko rɛy dhuaaran dee kɔn ma liŋ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi tëëkɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱p yɛ da̱a̱k ko ci ta̱a̱n tëë jɛ ŋäc kä ci ta̱a̱n tëë ji̱ ŋäc la diɛɛr ko di jek di. Cäŋ ci jɛn ɛmɛ kärɔadɛ. Mi ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ ci gaat ci kɛ ben jek kä tëë ni ri ŋäc ji̱ ci ba̱ny jɔk. Ti mac kɛ na duɔ̱mni mi ci lɛny. Kä ci ŋa̱c ɣöö cɛ tekɛ ma̱a̱c ti ci lɔ jɔɔc dee duɔ̱ɔ̱p ɛn wanɛ mɛ. Di yi go̱r ɛlɔ̱ŋ bi nɛy tin nhɔk tin ci ba̱ny piny tin bi lɔ ben. Di yi kɛ go̱r bi kɛ la lɛr. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p di yi jek nuɔ̱pɔ. Lɛ dɔ̱ di yi diɛɛr kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛn jɛn ca car ni kɛ maar ɛn kɛ kuäär ni Yecu kuäär in Kuoth. Tin go̱o̱rɛ dee a la̱t kɔn. Ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛ ti kɔn thi̱n kɔŋ ɛ yɛ gua̱a̱th ɛ ti kɔn thi̱n ɛ ci jɛn gua̱a̱th ɛ dee kɔn cieŋ thi̱n go̱o̱rɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ dee kɔn naŋ gua̱a̱th in ti thi̱n. Gua̱a̱th in ŋut kɔn rɛy diŋ ti thi̱n. Tëëkɛ ca̱r ɛn ɣöö bɛ kɔn moc kɛ duɔ̱ɔ̱p min dee kɔn nɛn min dee gɔaa nhiam kɛ kui̱dan. Go̱o̱rɛ ɣöö dee kɔn naŋ kɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa nyuth ɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p in dee jal ɛ kɔn kɛ wec kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ la gua̱a̱th cieŋ kɔn thi̱n ɛ tëëkɛ rik ti ŋuan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ ɛ gök ni ilɛn ji̱ wa̱i̱dɛn ɣöö thuli ja̱ beni kä bek kɛ ŋɛɛny mi di̱i̱t. Ca kɔn thiec kä bok in cɔal Testimony for the Church ɛn ɣöö ci kɔr da̱a̱ riali kɛn tɛ̈ kɛ romdan kɛ jɛn thul ɛmɔ. Kui̱c ɛmɔ tëk Kritho, lia̱a̱ Kritho kɛ jiɛc Kritho li̱th. Amäni lat dee gua̱a̱th in tëë thil ro̱l nhial in tɛ̈ nyuth kɛn kɔn duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k kɛnɛ cop lɔaac ro̱ŋ ɛn ɣöö kɔn ba kɔn dhil naŋ in gua̱a̱th ti Yecu thi̱n. Cɛ duɔ̱ɔ̱p in dee cop kɛ kɔn gua̱a̱th mi cɛ rialikä kɛɛliw. Ruacni go̱o̱k ni a lat Daniel kɛnɛ nyuuth. Nyuuth kɛn kɔn ŋɔaani ti ŋuan kɛ ŋäcdan kɛ ɣöö ci guut wa ci thiak. Kä nyuɔth kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn luäk kɛ jɛ rɛy thol tëëkɛ tin bi puɔt. Kɛ ɣöö cäŋ kɛl in juak bi lɔcdan bɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan kɛɛl kɛ Kuääran. Kui̱c ɛmɔ juɔk ɛmɛ min bi kɔn lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Min ca lat ruacni go̱o̱kä kɛ tin bi tuɔɔk kɛ ni̱n in juak mi ci guut wa mi ci thiak. Kɛn ɣöö ɛŋu bi kɔn naŋ, ɛŋu bi kɔn rɛydɛ ko̱r mɔ? Mi ci guut wa mi ci thiak kä lat ŋɔaani ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ i̱ bi tuɔɔk, bikɛ tuɔɔk kɛn ilɛ nɛy Kuoth. Banɛ leny di thi̱n in guam ce̱tkɛn ɛmɔ. Nɛmɛ go̱o̱r yɛ dee kɔn ŋa̱c ram mi ci rialikä kɛ ɣöö bi kɔn lat ŋɔaani diaal ɛ thil tɛ̱̈ɛ̱̈ jɛn Kuäär ni Yecu. Kui̱c ɛmɔ cuɛ lä kɔn kɛ ɣöö mi ti kɛ bok in cɔal i̱ Great Controversy bi ciök kɛ 37 kɛn ciök 38 bikɛ kuɛn. Kɛ ɣöö bi kɛn i̱ luäk kɛ min go̱o̱r ruac Kuɔth ɛ latdɛ kɔn kɛ kui̱ ni̱ni guutdä. Ŋi̱i̱cdan ɛmɛ ca da̱a̱k gua̱th da̱ŋ rɛw. Gua̱th nhiam ɛ rialikä kɛ kui̱ riɛk min bi ben. Ɛ rialikä kɛ kui̱ riɛk min bi ben. Rialikä kɛ kui̱ riɛk min bi ben. Mɛ nhiam thiek kɛ ɣöö dee kɔn wä, dee kɔn tekɛ luth kɛ Kuoth ɛn ɛ riɛl kɛ. Bi rɛw da̱a̱k ɣöö ba kɔn bil kɛ kui̱ rööl nhial. Bi diɔ̱ɔ̱kdiɛn bɛ wiaa ɣöö ɛŋa mi dee kɔn ɛ pal. Nɛmɛ ɛ jɛn rial, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p nhiam rialikä kɛ kui̱ riɛk mi ben. Thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ kɔn rialikä kɛ jɛ. Man rialikä ɛ ni mi luth kɔn riet Kuɔth. Kɛnɛ Kuoth puɔ̱nydɛ min te kɛ riet. Ba kɔn rialikä ni mi ca kɔn rialikä kɛ luthdan kɛ riet Kuɔth kɛnɛ Kuoth puɔ̱nydɛ, ba kɔn bil bä kɛ bil Kuɔth, ba kɔn pi̱m kɛ thieny Kuɔth. Kui̱c mɔ ci kɔn bil parat rɔ̱diɛn bi kɔn cu kual Kuoth puɔ̱nydɛ. Kath rɛwdɛ ɛ buɔ̱m in bëë nhial. Buɔ̱m in bëë nhial tëë kä ɣöö bɛ tekɛ nhial in jɔak mi bi dɛm. Mi wä nhial in jɔak wä dɛm bɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m in di̱i̱t mi bi kɔn thuk Kuɔth ti gɔw tin thil pek bi kɔn cu lat kɛ kɛ. Ɛ rɛw tin go̱o̱ri jɛ bikɛ tit. Rialidan kä kɛ rɔ̱ kɛ kui̱ rikä kɛnɛ buɔ̱m in bi ben nhial. Rɛw tekɛ diaal lot kɛn kɔn kä lät Kuɔth kɛ kɔn kä bikɛ jɛ kɔn kɛn gɔy diaal tin bi tuɔɔk thi̱n. Mi canɛ min ci Kuoth ɛ la̱r kɔn mi canɛ jɛ luɔth kä canɛ jɛ liŋ. Gɔaa ɛn tɛ̈ banɛ ku wä kä Sunday kiɛ ciɛŋ kä kɛl. Ciɛŋ kä kɛl, ŋu ca lat thi̱n? Luth Kuɔth kɛn ruacdɛ. Mi ca wä luth, ɛŋu lot ɛmɔ? Luth, ɛŋu lot ɛmɔ? Ɛn ɣöö bi raan luɔth, lät ciaŋ kɔn kɛ dup ti gööl ti ŋuan. Dɔ̱ŋ di raan luɔth ko̱o̱l la duɔ̱ɔ̱r jek kä jɛ. Bi raan luɔth bä ko̱o̱l dɔ̱ŋ ram mi ci ji̱ dap ɛ guur kiɛ muɔɔr. Bi raan luɔth bä ko̱o̱l ɛ kuääru. Ala luth ŋuan ji̱dɛ. A ɣöö bi ji̱n loyal, ca kulɛ gɔ̱r thun li̱ni mɛ loyalty to God and his word. Te dup ti ŋuan thi̱n ti dee kɔn luth dee kɔn thop kɛ kɛ kä ram min bo̱o̱th kɔn kiɛ ram min dee kɔn ka̱m luth ɛmɔ. Luth kɛ dup ti gööl. Ɛ mɛn kula bɛl a thiec ɣöö kä luth Kuricini tuɔmɔ jɛ kä ŋu? Luth Kuricini tuɔmɔ jɛ kä ŋu? Mi lɛt luth rɔɔdɛ rɛy tëëkä nath kɛ dup ti gööl kɛ ɣöö bi kuäär luɔth, bi wecdun luɔth, bi guur kɛnɛ muɔɔr bä, bi kɛ bi ruacdiɛn liŋ, bi luɔth ni kɛ. Kiɛ bi your business manager, dɔ̱ŋ bi luɔth ram mi tekä, ram mi te wi̱i̱du la kuäär kiɛ la bo̱o̱th. Kɛn ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ luthni kɛn diaal ba tuɔmɛ kɛ kä ti kɔ̱kiɛn ti gööl. Ɛ mɛn kula bɛl a thiecdan ɣöö luth Kuricini tuɔmɛ jɛ kɛ lɛ ŋu? Ɣöö dee kɛn tekɛ luth kɛ Kuoth tuɔmɛ jɛ kä ŋu? Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn wä kɛ kuën Baibol kɛ. Ya, min dee kɔn go̱o̱rɛ bi kɔn kuën kɛ nhiam. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuën kä Ruac Pɛli cio̱k 63, bɛth 63diɛn. Ruac Pɛli cio̱k 63, bɛth 63. Ruac Pɛli cio̱k 63, bɛth 63. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn kuɛn la mɛn cɛ lar thi̱n jɛ nɛ. Cɛ lar ni ɣöö kɔk thuɔ̱k kä cu jɛ nyɔk ɛ kɔk. Kä jɛ pɛl kɛnɛ ti lɔaac kɛ ŋäc ŋɔaani. Kɛ kui̱c mɔ gua̱a̱th in ci kɔn kuɛn go̱o̱rɛ jɛ kɛ tuɔk kɔn cäŋ kɛɛl in banɛ wä nhiam Kuɔth kɛ laŋ mi cɛk cɛk. A liaw wä ji̱ kuɛn nhial kɛn piny koc ni nuɔ̱ŋ kä cäŋ kɛɛl in bo̱n i̱ gua̱di̱n kɛ liɛŋda mɛn ci lar kä ruacdu mɛ rɛl rɔ. Ŋɔak diaal gɔyɔ kɛ ŋa̱th cu di cu kuäär in dit. Amen. Ya, ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ in gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi lat ruac pɛli jɛ? Ɛŋu lat Solomon mɔ? Ɛŋu lu riɛt mi cuali kɔk thuɔ̱k kä cu nyɔk kɔkni kä jek ti luaac ɛmɔ? Ce̱t min ci kɔn ŋa̱c kä ciök in tit kɔn kɛ wi̱i̱dan. Dee kɔn ti ŋuan dee kɔn lat kɛ kui̱dɛ. Thuɔ̱k puɔ̱nydɛ lɛ ŋu? Kä dee raan a kɔk lɛ ŋu? Kä dee yɛ lɛ wä nyɔk kɔkni kɛ ŋu? Ɛŋu dee pa̱a̱r kɛ thuɔ̱k mi ci jek ɔ? A biɛ lɛ wä thop, a biɛ lɛ gua̱l gua̱thdɛ. Ce̱t min ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Min go̱o̱r Kuoth ɛ lat kɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ luthdan kɛ Kuoth kɛnɛ riɛtkɛ. Thuɔ̱k ce̱tkɛ min tëë rɛy Yecu Kritho. Cɛ lat kɔn ɛ ɛn thuɔ̱k, ɛ ɛn tëk, ɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p, ɛ ɛn thuɔ̱k, ɛ ɛn tëk. Kɔn a kuɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛn te a cu ruac pɛli kɔn jiök kɔakɛ jɛ. Duundɛ mi cia kɔk cua jɛ lɛ nyɔk kɔk ni. Ci Jɔ̱ɔ̱n cok 8 bä jɛn 22 kɔn jiök nɛnɛ. I̱ bi yɛn thuɔ̱k ŋa̱c. Bi yɛn a ŋa̱c. Kä bi thuɔ̱k bɛ jakä cieŋ lɔr. Kä Jɔ̱ɔ̱n cok 7 bä 7 ɛ jɛn i̱ lɛy kɛ thuɔ̱k kɛ ruacdu thuɔ̱k. Kɛn jiök da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn kuɛn ni kä ruac pɛli ɛ ben kä riet in ca lat ɛ Jɔ̱ɔ̱n cok 8 kɛnɛ cok 7. Lɛt kɛn i̱ kɔn kɛɛl ɛmɔ. Lɛt kɛn i̱ kɔn ruac Kuɔth rɛl rɔ. Rɛy run di diaal rɛy gɛmɛ min di̱i̱t ni kɛ gua̱th i̱ tuɔɔrɔ kɛ jɛ ro̱l nhial. Kuoth a pɛt piny baaŋ a bi thil ram mi luth jɛ. A bi thil ram mi luth ruacdɛ. Cäŋ lɛt Cɛytan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö derɛ thuɔ̱k, derɛ jɛ bath. Ŋotdɛ a Kuoth dhilɛ tekɛ naath ti bi thuɔ̱kdɛ bi kɛn ɛ dhil lar. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ ruacdɛ thuɔ̱k. Nɛy diaal in ca nhɔk ni ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r min ci Kuoth ɛ lar. Lakin gua̱n jiäkni a jek ɣöö jɛn gua̱n kackɛ, kä jɛn ram gua̱n ka̱a̱cni diaal. Thuɔ̱k Kuɔth ɛ jɛn in ca gɔ̱r kä Diit cio̱k 114 bɛth 25 in ɣöö i̱ rietdu ɛ lɛmbɛr kɛ buay cuknikä. Riet Kuɔth kɛn kɛ thuɔ̱k. Ti mi ci raan kɛ jek, wa cikɛ dee lɛ nyɔk ɛ wiɛl kɛ mi dɔ̱ŋ. Mi cikɛ jek, ɛn thuɔ̱k ɛmɔ bi tekɛ ŋäc kɛ jɛ, bi ŋäc bi jek, bi ŋäc ŋɔaani lɛ do̱ bi jek, bi dee kacä kɛnɛ thuɔ̱k lɛ do̱ bi jek. Mɔ nyagɔr Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 8 bäth in 22. Mi ci gua̱n jiäkni ben kɛ mɛɛt kɛ ɣöö ti kɛ thuɔ̱k mi ci ŋa̱c, bi kac bä bi jɔɔt. Ci gua̱n jiäkni ji̱ bilɛ mɛt a wä wä nhiam kɛ ka̱a̱cnikɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ci thuɔ̱k ci jek. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi wä mi dee raan bath mi ci raan thuɔ̱k Kuɔth dɔ̱ mi ci raan jek. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö mi ci raan thuɔ̱k Kuɔth mi ci raan jek, ɛn thuɔ̱k ɛmɔ puɔ̱nydɛ bɛ raan lɛy. Lɛy raan. Ciɛ kɛ buɔ̱m mi lɛy raan. Mi ci raan dee mi jak ɣöö wä ni jɛn kɛ jiɛɛk, la wä ni jɛn kɛ gɔɔy. Tëëkɛ ran ŋäc kɔn ɛ ci duer ɛ ya̱r kɛɛliw. Duŋni ɣöö mɛn bi puɔ̱ny ran jakä gɔaa kärɔa kɛnɛ tëk ran. Ɛ thuɔ̱k riet ni Kuɔth. Tëk mi thil riet Kuɔth thi̱n, dɔ̱ bi wä ni jɛn kɛ jiɛɛk. Mi rep kɔn rɔ̱dan kɛ min ca gɔ̱r kä Peter i̱ rɛwdɛ, cio̱kä 1 bɛth 16. Tëëkɛ ruac mi gɔaa mi ya nyɔk mi lat jɛ kɔn gua̱a̱mɛ ɛ jaak Yecu. Peter in rɛwdɛ, cio̱kä 1 bɛth 16. A wäni kä bɛth in 21 in. Ruac in ca lat thi̱n in gua̱a̱th ɛmɛ. Kä Peter rɛwdɛ cio̱kä 2, Peter rɛwdɛ cio̱kä 1, sorry, cio̱kä 1 bɛth 16 wä bɛth in 21. Ca lar nɛnɛ. Ca wä kä mëë lar kɛ jɛ, mëë lar kɛ yɛ buɔ̱m benɛ Kua̱ran ni Yecu Kritho. Ci nɛ lɛn yɛ cɛɛni pɛlɛ, ci ca lat raan. Kä duundɛ ɣöö kɔn cakɔ di̱t Yecu nɛn kɛ wɛŋ kɔ pa̱ny. Kɛ ɣöö cɛ luth kɛnɛ ŋuɔ̱t jek kä Kuoth in la gua̱n mëë ci jɔw Kuɔth, mëë jɔw Kuɔth ruac kɛ jɛ kɛ buaydɛ. Wëë inɛ mɛ ɛ jɛn gatdä mi nhɔkä in tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Kɔn pa̱ny kɔ cakɔ jɔw ɛmɔ liŋ min bëë nhial mëë takɔ wi̱i̱ pa̱a̱m mi rɛl rɔ kɛ jɛ kɛɛl. Kä cuɛ ruaacni göökni cu jakä thuɔɔk kä kɔ. Gɔaa ɛn ɣöö bia ruac ɛmɛ dhil liŋ a gɔaa kɛ ɣöö ce̱tkɛ lɛmbɛr mi buɔy guɔth mi col col amäni min ci ɣɔw baak kä ci cier bakä buay rɛy lo̱nykun. Kɛ nhiam ŋut ti diaal bianɛ mɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ruac go̱o̱k ɛ buɔk mi la ruac mi lat go̱o̱kɛ kärɔa. Kɛ ɣöö thilɛ ruac go̱o̱kä mi ci mi tuɔɔk kä raan duundɛ ɣöö ɛ yiëë in gɔaa rɔ ɛn min käm jɛ ruac Kuɔth. Ruac ɛ pay kɔn kuɛn ɛn täämɛ ŋu lät ɛ kɔn. Jak Yecu ni Peter. Cɛ ruac mi ɣööŋ ɛlɔ̱ŋ cɛ lat. Cɛ cɛɛn mi ko̱k ko̱k cɛ ŋun kɛ kui̱ ruaacni go̱o̱kä. Ruac go̱o̱kä min jekɛ kä Baibol kiɛ kä riet Kuɔth dal kɛ ro̱diɛn ci kɛn bäkɛ raan. Jiök Peter ni kɔn i̱ cikɛ ti bä kä raan mi raan, cikɛ pɛl ran, cikɛ cä ran, kä cikɛ ŋɔaani ti dee cɔl i̱ kɛ nyin ŋuŋ. Kɛn bä kɛn kä Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kɛ ɣöö nɔ ce̱tkɛ min ŋa̱cni jɛ. Te kɛn kɛ lua̱ŋ riɛɛt ɛ tɔ̱. Ro̱ŋ kɛn kɛ ɣöö dee kɛ ŋɛ̈th. Lat Pi̱tɛr ni ɣöö ɛ kɛn ti ro̱ŋ pa̱ny kɛ ɣöö dee ŋɛ̈th ɛ raan. Kɛn ɛ kɛn tin tekɛ buay mi ko̱k ko̱k kɛ kɛn tekɛ pɛl mi ci rɔɔdɛ gɛɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ɛ kun a lɛ jiök ɛ jɛ ɣöö kɔn ci nɛy guuri yɛ ti bä kä raan, ci nɛy guuri pɛl nath. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛn tɛmɛ gua̱a̱th liŋ kɔn ɛ kuɛn kɔn Baibol. Ci ɣöö jɛ ci mi liŋ kä raan. Dɔ̱ŋ ci mi liŋ ri run tëëk du dɔ̱ŋ mi tëëk run mi kɛn ji̱ mal rom kɛ jɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn tɛɛk run ruɛy run ku da̱ŋ ti jiɛn da̱ŋ rɛw kiɛ ti jiɛn diɔ̱k kiɛ ti jiɛn ŋuan kiɛ ti jiɛn dhieec kiɛ ti jiɛn bäkɛl. Ciɛ mi liŋ in ɣöö Baibol ɛmɛ kɛ cär nath ti pɛl pɛl ti ci rɔ̱diɛn kulɛ maat kɛ go̱r kɛ nɔ bikɛ ni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ mɛn. Ban mɛn dee lar mɛɛdä ɣöö ruac ɛ ca lat kä Baibol ɛ thuɔ̱k. Baibol kɛ riɛt Kuɔth ti ci ŋuk yiëë. Mi ŋɛɛth kɔn kɛ ci kɔn ŋɛɛth ni riɛt pɛlɛ nath. Ŋɛɛth kɔn ti ca ŋuk yiëë ɛ Kuoth kɛ kɛn kärɔ̱ la duɔɔpɔ kärɔ̱ mi dee kɔn riali kä kɛ kui̱ riŋ tin bi ben. Mi ji̱n kuɛn i̱ dit ciökä 114 bɛth 113. Ca ruac ɛmɛ ca rep kɛ mi lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋäc ruacdu mocɛ naath kɛ buay. Kä jakɛ duar kä ŋäc ŋɔak. Dit ciökä 114 bɛth 113. Kɛ kui̱c ɛmɔ ŋäc ŋɔaani ɛ lo̱kdu kɛ mi jiääk. Mi ca wä ram ɛmɛ ŋäc ŋɔak bɛ mi jiääk bɛ dhil lo̱k. Mi ci mi jiääk ben bɛ nɛn kä bɛ gɔ̱r. Ŋäc ŋɔaani ɛ mi̱eran kɛ min kɛn tuɔɔk bi mi̱er nɛmɛ bɛ wä guut la mi jiääk. Ɛn täämɛ cu ruac Kuɔth kulɛ ben kä kɔn kɛ ɣöö bɛ kɔn bi luäk kɛ banɛ mi̱er ɛmɛ banɛ kulɛ jek bɛ kulɛ a tëkdan kɛ ɣöö bɛ kɔn min jiääk ɛn dee ben nhiam bɛ kɔn ɛ nɛn ɛ kɛn ni ben. Riɛt Kuɔth wa mɛr kɛn duɔɔp ci ri min ci kɔn kuɛn wän kɛ duɔɔp tëëkädan kɛ dan jal ɛn jäl kɛ kɔn ta̱a̱n nyur kɛ kɔn ta̱a̱n guic kɔn ŋɔaani kɛ jɛ ta̱a̱n lɛt kɔn ŋɔaani kɛ jɛ. Mi thil riɛt Kuɔth jäl kɔn rɛy. Ɛŋu la muth kui̱ kɔn gua̱a̱k wä kɔn thi̱n. Ɛn ɛmɛ bi tuɔɔk ɔ a pɛr ni kɔn kɛ. Kɛn Kuoth nɛɛkɛ thak raar mi bikɛ te rɛy muɔth. Ɛ buay cia ka̱m kɛ kä buay ɛmɔ jek jɛ kɛ riɛt Kuɔth kärɔ̱. Mi bi riɛk ɛn tɛmɛ mi tuɔɔk mi ŋa̱ckɛ bi ben. Kɛnɛ riɛk mi pɛr naath kɛ. Ɛ mi dee gɔaa ɛ cäŋ dee la wä jiɛɛk. Kɛ ɣöö riɛk ni jɛn bɛ ɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin ŋäcɛ bɛ ben. Riɛk tin la na pɛr kɛn tɛɛr i̱ tɛɛk ŋäc kɔn ti nyin cakɛ tek thi̱n. Kuanɛ lar mi ɣɔw mi la tek nyɔc bɛ tek pi̱w. Kä nɛy ni la cieŋ wanɛ mi ŋäc yɛn ɛ bi nyɔc ben walɛ kiɛ piny ba bi ruëël bi nhial bɛ tit bikɛ rialikä kɛ ɣöö ci nyɔc kɛ bi ben tiam cakɛ bi cuc bikɛ piny käk bikɛ piny di̱i̱r bikɛ ŋɔaani rialikä. Banɛ rin kui̱cɛ i̱ gua̱a̱th mɔ la tëëk nyɔc ɛn gua̱a̱th dee raan lɛt thi̱n mɔ wä nyɔc i̱ ben ɔ ruun. Ɛ da̱ŋ mi di̱i̱t cir min Yecu ɛ ca̱a̱t. Kä kɔn gaŋkɛ kɔn ɛ puɔ̱ny ni Yecu kɛ rietkɛ. Mi ci kɔn rietkɛ woc rɛy tëëkädan. Can dɔ̱ rɛy riɛk mi thil mi bi kɔn luäk kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi go̱o̱r kɔn banɛ rialikä. Kɛ riɛk tin bi tuɔɔk ɛ ni̱n guutdä go̱o̱r kɔn riet Yecu Kritho. Go̱o̱r kɔn riet Yecu Kritho ti bi cieŋ rɛydan kɛ riet ɛ tɔ̱ ɛ kɛn bi kɔn jakä cuŋ tɔ̱nɛ kɛ ni riɛk tin jɔak. Ku rɔɔd min thiec. Ŋu la ca rɔa ciɛ ji̱n i̱ köö ci bi kuën kä riet Kuɔth? Ŋu la ya pen wä bi riet Kuɔth bikɛ kuɛn bikɛ la rɛy tëëkädu la bikɛ a ciaŋdu? Kä di rɔ luäk di kä ɣöö di yi woc ma la ya pen wä bi kuën kɛ riet Kuɔth? Kui̱c mɔ lar ku te luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ ɛn cɛ kɔn ka̱m tɛ̱̈ɛ̱̈mɛ kɛ jɛ. Ɛn a liak a wä kɛ jɛ ni ciaŋ ni ciaŋ a thil pek. Ɔw tëë kɛ rik. Kä rik ɛ tɔ̱ bikɛ ben kä nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin ti kuec kɛ min tuɔɔk rɛy riet ni Kuɔth. Tɛkɛ jɔkɛ bi kɔn ku kuɛn. Bi kɔn kuɛn kä Nyuuth ciök 13 bɛth 13 wä kä bɛth 14. Ɛŋu ca lat thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ? Go̱o̱ri jɛ min ca lat gua̱a̱ bi ka̱m ti̱i̱t kɛnɛ li̱eŋ mi gɔaa. Kɛ Kuoth go̱o̱ri ni wä lät ɛ kɔn tɛ̱̈ni kɛ banɛ rialikä kɛ kui̱ riŋ tin bi ben. Bɛth 13 kɛnɛ bɛth 14 min ca lar thi̱n jɛ nɛ. Ca ruac ca kuɛn ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ lät i̱ nyuuthni ti di̱t i̱ ga̱a̱c kɛ naath. A jakɛ mac kä bëë piny nhial a guɛckɛ naath. Kä kɛ nyuuthni tin ga̱a̱ckɛ naath i̱ ca pal jɛ i̱ bɛ la̱t kɛ kui̱ lɛ̈ɛ̈. Cuɛ nɛy tin caŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛt. Cuɛ naath com kɛ ɣöö bikɛ puɔ̱ny la̱t mi ce̱tkɛ ley in ca moc buɔ̱t kɛ thɛp kä ŋotdɛ kɛ tik. Mi go̱o̱r kɔn kuënɛ kä Nyuuth ciɔɔl 3 bɛ̈th 13 kɛnɛ bɛ̈th 14, canɛ jɛ kuɛn kä Juɔk i̱ ci duɔth jɔk. Ɣöö bi gua̱n jiäkni dhil tɛɛr kɛnɛ Kuɔth. Kä bɛ tɛɛr kɛ rɛy kumɛni. Ley in bä raar piny kɛnɛ ley in bä raar baar. Kɔn gua̱th da̱ŋ rɛw ɛ tɔ guic, ben ɛmɛ kä Rome, ben ɛmɛ kä United States kɛnɛ church in ci ka̱ny raar. Gua̱a̱th in ŋot kɔn cieŋ kɔn rɛy lɔrä ɛn tɛmɛ gua̱a̱th te kɔn thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th in dee kɔn rɔ da̱r riet kɛ ɣöö bi kɔn thuk kɛ thuk kɛ ɣöö bi kɔn kɛ kuɛn ɛ gɔaa kä banɛ kɛ nhɔk kɛ lɔcdan kɛɛliw kɛ ɣöö bi gua̱a̱th ben. Mi ba kɔn kɛp kɛ buɔ̱m thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ɛ ci Yecu Kritho ɛ mar kä Mɛthiu cio̱k 24 bɛ̈th 24. Mëë cɛ lar, mëë cɛ nɛn ɛ wal. Ya go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn rɔ da̱r riet bä kɛ kuëndɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Mɛthiu cio̱k 24 bɛ̈th 24 ruac in ca lat thi̱n, dee do̱ ca lat ɛ ɣööŋ ɛ gɔaa. Ro̱ŋ ɛ ɣöö dee kɔn ŋa̱c kä dee kɔn duɔ̱ŋ kɛ mi cuk ɛ lɔcdan. Ca lar ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö bi Mɛthia ni kɛnɛ göök ka̱ny rɔ jiɛc. Kä bikɛ nyuuthni ti ga̱a̱c kɛ naath la̱t. Kɛ ɣöö bikɛ naath bo̱o̱th jɔ̱ɔ̱r mi tekɛ kɛ lua̱ŋ. Bikɛ nɛy tin ca mɛk bo̱o̱th jɔ̱ɔ̱r. Ɛ riet bec bec mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn Kuoth pal kɛ kui̱dɛ ni liɛŋdan kɛ jɛ. Diɛ lɔcdan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛy tin ca mɛk kɛ nɛy tin ci Yecu Kritho nhɔk kɛ nhiam. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ɛ kɛn. Duŋni ɣöö mi ci kɛ riet Kuɔth bi kuɛn, bi kɛ riet Kuɔth la lɔcdiɛn. Bi nyuuthni tin ga̱a̱c kɛ naan la̱tkɛ gua̱n jiäkni kɛnɛ nɛɛkɛ la do̱ bi kɛn kɛ mɛt. Ca lat kä ruacni Kuɔth ɛn ɣöö nɛy tin ca bi mɛt. Kɛ nɛy tin ca wi̱cdiɛn riet kä dieny riet ni Kuɔth rɛl kɛ rɔ̱diɛn. Mi ci kɔn daan riet kä kuëndan kɛ ruac Kuɔth kɛnɛ ŋa̱thdan kɛ kɛ tin ca gɔ̱r ni kɛ luɔtdiɛn. Ca kɔn bi luäŋ kɛ met. Rialdan kä kɛ rɔ kɛ jɛn gua̱a̱r yɛ kɛ mɛ bee ɔ. Mɛ nhiam. Kɛ bi kɔn Kuoth bi kɔn ŋɛp. Ɛn ruacdɛ min cɛ gɔ̱r. Kɔn Kuoth ŋɛp. Ɛn ruacdɛ min cɛ gɔ̱r. Kɔn yet Kuoth kan la kɛ la lɛmbɛr rɛy cuk ni kɔn rɛy muɔth wa mɛ. Banɛ kɛ nhɔk la ti lɛɛc kɛ kɔn kɛ kɛ. Banɛ kɛ kan ala thuɔk in cieŋ rɛydan. Kä banɛ kɛ cu nhɔk ala ti ci kɔn kɛ dee nyɔk kɛ kɔkni can kɛ dee lɛ wi̱i̱l kɛ mi dɔ̱k. A lɛk te Kuoth kɛ jɛ kɔn kam tɛmɛ. Ki jɛ mɔ palɛ ni ɣöö dee riet Kuoth cuɔ̱ŋ nhiamdan kɛ ni̱n tin. Kɛ banɛ luɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ kɛ cäŋ rik min jɔk. Pal a lɛk wee ji̱ kuɛn nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu min di̱i̱t in ci nyɔk ni gɔaa kɛ lät kɛ kɔ tɛmɛ. Muc ni kɛ buɔ̱m gua̱di̱n kɛnɛ ni ŋudi̱i̱t kɛ bakɛ riet kuɛn wuɔth nhiam ni ciaŋ rɛy tɛkäda. Kɛ rietku kɛn tin lɛc kɛ kɔ kɛn thuɔ̱k. Kɛ bikɛ cieŋ rɛɛda kɛ cak kɛ bi lɛ kɔak mi cikɛ kam ni ba. Lɛ wee ji̱ ŋuan diaal ci di cu kuäär ni. Amen.